Kardom kadokave aphanta, pini nelitum aphan kepaklang ponji labangso video la thek lahenlo, dak nelitum Deithor area, dak Sarthe Rongpi. Lasi ladak pini neliphan la Langlise picnic spot committee ahin pen neliphan sitame invite ponlo. Lasi labangso invite ateng dak nangchetong tha pini alanglitum labangso Sarthe Rongpi arong along labangso Langlise committee, picnic spot committee ahin pen pini ingpu ponlo, pi atheke ladak pini kejui kelang kadokave atum aphan sitame. Ladak telong pini kevek ahap, kadokave avarsai sitame do, kachetha avarsai sitame do, lasi telong kevek pini aphan abangke halatum inut pen ingkoi en ponpo, lasi gate kadokave dak kelang aphan sitame akejoi pen ke non pen abangke lang longledetpo, lasi alanglitum aphan kepet alangtum pithik ponlo, lasi pini ingpu ponlo, labangso kangpu along neliphan sitame ke-invite pen pini neliphan la Karbi apoho pen neliphan asonsi man peng nangpisi nelitum neliphan sitame la Karbi apoho aman kedo pen neliphan sitame nang-invite ponlo, lasi laso nangkepi apot alangtum aphan sitame choro parpiklo. Atheke neli la-an sitame kelong nangji a-ot ave, bonta neliphan sitame labangso alangtum inut hedung amonit ason nangkepaman pen labangso invite pen ajok Karbi apoho pen aman apeng nangkepi apot alangtum committee along sitame ansosi aphrang paprang ponnang. Lapen alangtum kadokave pirthe mate la or Karbi Anglong korte lapen ingjir atum sitame ladak sitame nangkejui kelangji aphan sitame dak kesang adim pen danglok kelang adim sitame dak nangtum vang tamelo, dak nang sitame nanglang tamelo. Lasi pini pen ingpu pon-etlo, neli alangtum aphan bikekoi choro parpiklo, neliphan Karbi apoho pen man peng nangkepi apot, lasi neli Karbi atum ke la isi ing-arveng sitame, lapen isi langno dak sitame, ili methang apindeng sumpot, lapen methang ariti niti, lapen methang aman apeng apotsi chinghon duk nangji, lapen chinghonpik, lasi ili labangso chinghonpik pen apot bang nangkematha ke ing-arpik le ba langno dak le pusitame ili Karbi atum ke aman thepiklo. Lasi labangso aman kethedung kelongdun apot neli alangtum aphan sitame ning chingduklo. Lasi alangtum keklem kedam along ansosi arnam hirjume pidodun rap pidodun nang, lapen keklem kedam la kadokave along sitame alangtum committee along ansi arnam le perapdun nang. La-an henlo, lapen kadokave kelang kevang atum aphan an sitame neli ahin pen pachinilo, vangnon, nangtum sitame langnon, dak vangnon, kejui kelang kadokave picnic spot affair kadokave sitame gari motor le chevang sitame bi thai dolo, kejui kelang adim sitame do thedunglo. Si vangnon, nangtum anta, la-an lo, kardom.